To jongsi re-election jongsi dokoklo pu hedi BJP atum abangke rempo ke theklonglo non phoi election along abangke. Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho tangka neli thapon po pusi kajai po. Lake, dan havar mai atum aphan si pipo, dak TDP atum aphan ke CS atum aphan pipelo. Jongsi re-election jongsi ave pulote. To jirpo atum kadokave rat ta mensan lang bo lapen abangke jongsi mensan lang hedi pini lamar jan musame puthot pangcheng pon chuli nang ho. To jirpo atum nangtum same hedi theklonglo mati di hala kecheng ahut hala isi a video clip theklonglo mati di nangtum same. Labangso a video clip along abangke kadabing dun puta kalilo labangke kaidi dun puta kalilo labangke alangli amethang Tuliram Ronghang amatsi di amethang amatsi ningjelo re-election abangke dokok ra thek pu alangli same hedi ningjelo. Lapen abangke hedi jongsi re-election jongsi dolo pu hedi non phoi abangke hedi APHLC ta haidunji ma pusi nelihin ban abangke hedi mathadam. Mane hedi kedamtang election a result ahut pu same hedi APHLC pen la BJP atum si chedai koi mati di. Alo asap sap ilo mati di la APHLC ta di kehaidunde alam abangke. To lasi di non phoi abangke hedi re-election jongsi dokoklo pu hedi APHLC atum si haiji bon pusi nelihin pen abangke hedi mathadam. Lapen abangke hedi re-election abang dovekpo puta itum pudam thepun elang lapen abangke avedetpo puta itum pudam thepun elang. Mane di High Court along pen jongsi a case hailo pu hedi labangke re-election abangke dopo lapen abangke a case jongsi remhoklo pu hedi labangke re-election abangke avelo labangke non kedotang si di chedothotpo labangke. Lasi di pini lamar jan along abang di isi nangthan pon kangtung abangke lalo. Mane re-election abangke hedi dovekpo puta pudam thepun elang lapen abangke avedetpo puta itum hedi pudam thepun elang. Lasi di pini lamar jan abang hedi lapu-an si kangton kadokave rat aphan same di dome thakme kardom lapen abangke hedi next video hedi itum aro chetong chu pame nang dei ho kardom.